difai fors ókkol asó, zetará añárar fridom faitar ókkol asó, Allah zodi basai raker hoilé, hár ottór mazé onorálla añára dua gorír. Zendilla e hoitó sailé, mane, onorá eddúr foijjonto añára acá rakí de onoráre, ere baár kúle zendilla óibo goi, nizor otoni muhábbot ziyán Arkanor bútore asé, nizor théngor tole meçi asé, yíanor mazé biyaggún bái bái ba añára eddoilla bec kom no. Eénor sáñte ham goríbolla ze sáñte hondilla hoitó sailé, zeén niki Moge. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí añára Ruáingga bái boin beggún bála asó buli ere hás gorí ere añí onorár muúntu ekkán nizor tóile de asé perecanire muúntu loi ere ekkán tíyai kiyá hoitó sailé. Hás gorí ere añára Mastor Muhibullah sáb moronor fore bad baki zetará accíl, íba lamattú vice chairman, secretary diba accíl. Tóile tará tane semel goillil goi. Entu tóile añára beca beci añára community folana omuk ar duri fimor añára dawot di sailam. Tóile íba kobul no gorer, aste kiba dagi ói, kene dagi ói. Bad baki ziba Daktor Zubair sáb asé, íbare añára hoitó iyare beci community ókkole bekkúne fota asé dóri iyare. Tóile de asé ki goijjí íbare añára chairman e daitto loi foila temporary dilam, iya bade reality fijottu di. Ere añára ham ókkol gorí de kessú kessú, Bormar ba añí buzí de NUG dalar, noile ba aid dalar, noile military dalar. Tarar hotá loi iyare zetará hodún o country r mazé giyé. Tará hodún añárar tana ókkol goré, esali cikar buli hoiyére añárar hodún dóilla buli. Añára nizor wafesi, nizor hókolla, tóile ham gorí de ar special bena niya, fóti ham gorí de añára, kiyá hoitó sailé nizor otor mazé zaibolla. Abar añárare tóile de asé, tarár benefit ziyán asé, yíanoré tóile tará gán tike rakíbolla buli ere, añárare diba full fil right loi ere nizor decór mazé zaibolla buli ere, saidde yíanor mazé aró ulda hodún ki hoó, tuáñra hoó de esali cikar, hoó de zaibolla, tóile dóilla bodilla hotá ókkol hoó. Hás gorí ere, ó báiyain, zetará baár kúlo or country r mazé asó, tuáñra hono fúnot de, añára eçé sóke dekí de. Hare hone zulum gorer, hondilla zone zone mare, kidnap gorer, dóilla bodilla intin gorer de, añára sóke dekí de, añára kemor bútore añára sáza in háidde. Tin háile añárattú ek din zargói de, ek bosór, ek bosór zargói de, endilla, endilla foijjonto añárattú thaim in endilla. Te yíanolla buli ar bolke tuáñra añárare aró modot goríba tók. Tóile de asé no zane de yíanoré zana dibolla buli ar tóile tuáñra masala mocora di ar aibá tók aró tóile de asé gorór de manúicoré tuáñra decóttu kemor bútore dafaibolla buli ar kessú dalal ókkolor benefit ore tóile de asé faibolla buli tuáñra yían aró tuli ar aiyór. Hoçé bóle yáre manúic ói edún doror zindigi mazé tóile de asé nizor community lla ham gorí zar dibare, aró onorá tóile de asé ki goró, baáttu enzam ókkol diyaré tóile tuáñra manúicoré dafai buli bolla goró. Yían ki Ruáingar faida óibo de né? Zasi battú zodi ham goitté mone zodi no horé hoité táile just doggúi añára tohón dorhar nai, dóra bana nai. Zodi gorér hoité táile, tóile de asé be hók fadde óile añára hók faiyum, biyaggúne hók faiyum. Te hótolla buli yáre, hás gorí yáre añárar zetará difai fors ókkol asó, zetará añárar fridom faitar ókkol asó, Allah zodi basai raker hoilé, hár ottór mazé onorálla añára dua gorír. Zendilla e hoitó sailé, mane, onorá eddúr foijjonto añára acá rakí de onoráre, ere baár kúle zendilla óibo goi, nizor otoni muhábbot ziyán Arkanor bútore asé, nizor théngor tole meçi asé, yíanor mazé biyaggún bái bái ba añára eddoilla bec kom no. Eénor sáñte ham goríbolla ze sáñte hondilla hoitó sailé, zeén niki Moge duccone tóile de asé nize baze abas diyaré tibilir mazé aiyaré no boiyé gái endilla goríyaré tóile ki goríbolla ham goríbolla buliyaré onoráre onurot gorí. Hás goríyaré añárattú zodi aziya zodi fridom faitar zodi agoloti táite buliyaré Bormai añáráre decót diyano hoi fare, añára eriya tairen sáte hoi fare, beggún hoi fare, hoi badiyó tóile añárattú fridom faitar nai de tolla buliyaré añáráre ki gorédde, ítara zulum gorédde. Nai buli hoódde edún bad façi hotá, tóile de asé mica hotá hoódde duniyaiye tóile tarár bútore ki gorí fare, tará gadde óiye de etolla, etolla hoódde zon foti zon, incállah tuáñra zodi nemere ek óite loiyaré zodi añctó foijjonto bana eçé horgan zodi onorá zodi duwa sairgua foijjonto clear gorí fare horé, incállah añára Allah zodi háiyate raké hoilé guarantee biyaggún añí acá gorí eçé golibo buli ar 90% foijjonto. Te etolla hoódde zodi añí aró bái aindóre héta gorí aró hoói, ó bái ain átiyar dóro dite ar zonor eçé ki Bangladecót ki añárar mocora? Bangladecór mazé ki añára boiçá? Bangladecór mazé añárar átiyar dóribar honó kessú añárálla ki nai, giya nai. Just Mastor Muhibullah sábore, zettót duniyai Bangladecór kemor bútottu be duniyai focus goijjé, register goijjé be íba tóile de asé ki, giya goijjé. ók. Onora zin freedom fighter ókkol asó, ítara tuáñrar ham hoçé, hoité sailé Arkanor bútore. Incállah, manúic bola zuri, dabut diyen gorí ar hono uza de no, manúic uçí de no, hamor uore, activity r uore, íbar halot saiyóre incállah nizor foran nan zan dibolla toiyar gorí. Zade yíanolla. Te tolla hoité saidde onorare añára bar kula asé de ítarare hás dilor sáte onorare onuród gorí de, kessú dalalor hotá fúniyóre añárar benar yíanor mazé, yían fura felibálla zettór mazé asé asé beci sar, onora Allar waste benar yíanor mazé disturb no fán goríyore hono hotá no hoibálla. Benar yíanore onora zanodde, zanai dodde, añára buzidde endilla, yíanor mazé okkor okkor ziba fañssúa okkor asé, yían loiyóre miliyóre onora añárare buzai dore hísabe, añára buzidde incállah hámaká acá gorí, eddin ne eddin añárar alhamdulillah hók hámaká tóile azad óibo, incállah. Durul añí hotá céc gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.